Traballadór na'in 100 partisipa preliminár, organiza husi Sekretáriu Estadu Polítika Formasaun Profisionál no Empregu. Traballadór na'in 100 ne'ebé partisipa preliminár segunda-feira semana ne'e, organiza husi Sekretáriu Estadu Polítika Formasaun Profisionál no Empregu, ne'ebé liu ona teze lian Korea. Preliminár ne'ebé sei hala'o durante loron sia husi formadór Korea iha Senai Becora Dili, partisipa husi mane na'in 99 no feto ida. Durante preliminária, tuir matéria kultura Korea, ambiente servisu no dixiplina servisu. Diretór Diresaun Nasionál Empregu Esteriór, Filomeno Soares, hateten, sesaun preliminár ne'e hanesan etapa ikus husi prosesu tomak, hodi hatene ambiente no adapta kultura husi nasaun Korea do Sul. Preliminár ne'e la'ós be atividade foun ida, ne'e kuaze atividade durante ne'e prosesu ne'e la'o ne'e, ita sempre hala'o ona, tanba ida-ne'e para atu bele hanorin sira kona-ba kultura ne'ebé maka husi nasaun sira atu bá ne'e bele hatene, para sira bele hatene. Selae sira bele komprende saida maka atu akontese iha Korea ne'ebá ne'e ka. Ho ida-ne'e mak sesaun ida-ne'e fó hanoin ba alin sira ne'ebé mak agora hetan kontratu foun mai husi Korea ne'e, atu tuir sesaun ida-ne'e para atu bele halo kompleta ba sira-nia prosesu tomak. Aleinde ne'e, traballadór Natalino Salsinha agradese no sente orgullu ba prosesu tomak. Ami orgullu boot no agradese ba prosesu ne'ebé ami tuir durante iha tinan barak nia laran. Ho grasa boot Maromak nian, ohin loron ami bele realiza ami-nia preliminár. Durante tempu ne'ebé ami hein katak kursus Korea ne'ebé ami sente, ami prosesu ne'ebé ami tuir la fasil ba ami. Ami sente katak buat ne'ebé todan tebes, maibé ho ami-nia esperansa ne'ebé boot. Ami koko nafatin esforsa ami-nia an, hodi liu prosesu ida-ne'e ami hakat ona ba teste lian Korea, pasa ona ba iha kritéria Korea nian. Ami no mós ami hein prosesu ida-ne'e kleur tebes, maibé ami rasik ho ami-nia esperansa boot, ami hein ho pasiénsia, maibé ohin loron ami bele realiza hein ami-nia kontratu mai. To'o ikus data ne'ebé fiksu, ami bele simu ona kontratu iha ami-nia liman, ami hodi mai tuir preliminár iha loron ikus ne'e. Traballadór ne'ebé agora daudaun iha Korea do Sul hamutuk 39.000, ne'ebé liu ona teze lian Korea no hetan kontratu hamutuk 400. Reportajen Javandina Xavier, Augusto Lourdes, Televizaun Timor Post.